Anatiunikira, tinaona kuti monga njira yosasa fumbi ndi njira yolakwika. Fena kuti mwana ngati wavinidwa adakali wachichepere, akasasa fumbi apeza kuti walingana ndi matenda akamene watenga mimba, zimene zimampangisa kuti mwana uja asiye sukulu. Project imene zangobwera, tangopita ku summer camp, natibwerako anatiphunzitsako zabwino, moti zomwe ndikayembekeza zija nazitaye kwambiri, moti nachikhulupiriro kuti ndipitiriza sukulu mpaka na form 4, mpaka na kumene kumafika nane ndifike, chifukwa project imene ndi yabwino kukalangiza anthu. Koma nditangoyamba ijeni, pamene bungwe linabwera mu August kupita ku summer camp, naphunzako zinthu zosiyanasiyana. Mwachitsanzo, ndimapita ku sukulu, ku sukulu kuja ndimachitidwa nkhanza zosiyanasiyana, koma nditapita ku summer camp naphunzira mmene tingapewere nkhanza za atsikana. Ku summer camp kujaso naphunzira kumene tingathandizire atsikana azathu kuti apewe zikhalidwe zosiyanasiyana, komanso mmene angathandizikire moyo wa siku ndi siku.